tua pen hong dawng masa ding hi. Ko lam panin a bel a koikoi om leh ka cih dena kong gen det mah banga i minam omna khempeuh Zomi zawhna, i minam omna khempeuh te i kusle dana kingaihsun hi ung ko bel. Ina kalsuan khawm ding hi. Ahi hangin ah amau lam panin ah a muh dan uh pen ei tawh kibang lo a, en minam lainatna tawh kilut hi a, amau pen Kawl party tawh lut hi ina, i veina pen minam party tawh dingte tawh kibang thei lo hi. Ina tunang i buaina khat ah zong no zong thei nu cin ah, Kaptel khuasung ka tia lampi ding cih pute ina gelna tawh Pu Cin Sian Thangte, Pu Gin Kam Liante ina tua tawh sauhna tawh a kihi a, Kaptel khuasung ahi ding ka tia kikhin ding a cih pen ong kankuat pen Pu Suan Do Cin te pawl ina ong kankuat ngekngek ina tua pen tua tung bang bangzah ciang kikankuat hiam cih leh Chin Pyine Hluttaw Parliament sungah tua kankuatna hi ina kei sai khat mahmah zong a pa lo, ngetna kei om pelo pen hih pen Cing Ngaih Mang hi hi ci ka min Hluttaw Parliament sungah kankuatna tawh kilo ngekngek ina record zong a lut ding ciang kivaihawm hi. Hih pen ngaihsun lehang khatin a ngah leh a hampha i minamte ngah hi a, siang gen leng amau i me sandah ne lam hi, amau i me onna lam hi zaw lai hi, a zonna uh. Ahi hangin ah tua pen kankuat a tua khit ciangin ah myone panin a zong laiten, ahi hangin ah ong zo lo cih sangin ah kankuat zo lo hi cih ding hi. Tuna kisemkhia cih dana tua pen hia Kawlpau mah het leng upama in kong genna mate, gente a kong genna hi. Tua mah banga Pu Thawng Khua Mang Lian bang ci leng aman veina tam nei lo ina myo dingin vei ina hangken inn 30 pen myo dingin a inn behlap in, inn nono, inn nono behlap in a khua khempeuh in tua bekbek tawh ong buai ina amau i veina i cih pen i minam le na teng pen ong luanchung zo lo ina a dang lampite hangken lam banga amau i me sandah ne lampite bang U Pau Lun hi ta leh, kei hi ta leng, U Kham Thang hi ta leng va pai den, va vin den, a kisam budget teng thehsak den, hihsak den, ko a kivan den zaw ina ko lam panin ah kua i gualzawhna, kua i hihna cih deidan lo ina a kisam khempeuh van den ung cih tua ko i le ka dinmun hi ina amau lam pan i a ngaihsutna pen ei tawh ong kibang thei lo, ahi hang bang hang amau i bulpi kibang lo hi cih tua ong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah 1947 Panglong Sachok ah letmat kithu a bang hangin ah hi ci hiam cih leh tua Panglong Sachok i thuciam teng i kingah, i ngah loh manin ah hih Kawlpau pau leng tawngpaw pi mah kikhenna tampi tak om a, i hai kikim lo ahih manin ah mualtung miten thau tawi in ah tua tawh thusung tawh hi lo in ah thau kitawina zong tampi tak buai nuam in hih taktak in ah ei i Sachok pa a yah pen a khuan i kingah zo lo ahih ciangin ah hih federal taktak i ngah theih nading, hawm kikim theih nading, kikim theihna i ngah theih nadingin ah tua pen a kikalsuan hi. Bang hangin ah hih pen kigel den hiam cih leh tun ah ngaihsun lehang Kawlgam lam en lehang pen Kawl lam pen khangto mahmah a, Zogam lam en lehang a beisa hun tuna bel tampi tak zong khangto ta in ah khangto lo in ah ko bang camping ka pai lai in ah kong gensa mah bangin ah Zangkong ah phone line internet a nuam mahmah a kizang pana ko kikahto in ah hua teng i tun ciangah bingong kibang hi. Khuaza lo kibang ahih ciang hehpih mahmah hing i mipite in amau pen thei lo va deih ciang a khansa ding dan bel thei diam thei lo diam bel tel khang. Khit ciangin ah lampite buan nawi lakah om, buan awk a pai, amau ngeina se ahih ciangin ah, ahi hang ken amau lai pen lainatna kinei cih ciang hawm kikim lohna thu kong genna hi. In ah no America bang cih leh state khat le khat lampi pen kibang lel, lampi hoih zaw tuam hoih zaw lo tuam cih pen om lo in ah kikimna tua om in tua ahih ciangin ah hih vai tawh kibuai lai hi cih. Tua khit ciangin ah a nihna in ah ei khayaing teng myo teng bang teng tawh bang hang buai i hiam, Vice President ni bang cih tua hi in ah a man in ong gen leng bang hangin ah tutung in ah Chin Pyine panin Vice President nihna kingah hiam cih pen ZCD Pu Cin Sian Thang hang hi. Zomi hon nai lo hi hih pen. Zomite cikmah hon in ah hih dinmun ah kikoih ngei lo hi. Ahi hangin ah hih NLD tawh khut i kiletna, i kalsuan khopna pen ma i pan khopna tam mahmah ahih ciangin ah, tua hangin ah hih Vice President a ngahna zong tua hi ci leng kikhial lo ding hi. Zomi teng piak sesena pen tua i ki-itnate hangin ah i kalsuan khopna hi cih tua pen zong gen nuam ing in ah, Vice President i ngah le i ngah loh, Wenjichok i ngah le i ngah loh sangin ah, i khua i tui bangzah ciang kipuah zo hiam, i mipite bangzah ciang lamsang zo hiam, i minam a ding bangzah ciang kalsuan zo hiam i cih pen tu laitakin a thupi pen hi ding hi. Wenjichokte Vice President ngah lehang mimal hampha mah nung. A hampha bel mimal kihampha ding hi. Nuam ding hi. MP sep pen minam a dingin ah hangsan takin ah kuama mai zahtak lo takin hangsan takin kalsuan thei in ah, minam a ding kikalsuan thei, ahi hangin ah a mimal in ah hamphatna kinei lo hi. Tua ciang gen leng zong telsiam in ung um ing. Kei ciang Kawl lai i helhel bel, kei hi keng in ah a gen ten ciangin ah. Kei ciang pingyai pilna lamah bang hangin ah ei a niam nihna om i hiam cih pen tua pen ahi lua hi. Tu-in ah tua hi. Federal hang zong kisam in ah mualtung mite hong ki-awlmawh lam zong in ah tu tungin ah ken kong genteh den leng 2015 campaign ka pai ciang kei pen, ko pen Kawlgam lamah a khangkhia hi zaw ka hih ciang siasia mah kicing lo cih pen ka sangkah a kipan khat vei mahmah zong mu ngei lo, thei ngei lo hi. Tua pen kei i boih ka ngah dong siasia mah om lo cih thei ngei lo. Ahi hangin ah khuate ka pai ciangin ah siamahte om lo. Sang naupangte bel nuam lua diang ziahziah, lai kihilh lo, siate om lo hi maw ka hi ve. Ut banga a om sunsun ah nih le thum in ah ukcip nih le thum i hilhsa tua pen amau zong la gim mahmah, a hilhte zong la gim mahmah. Ahi hang pilna tam kingah lo ci ni maw. A tua dinmun ah om ahih ciangin ah tu tungin ah ei ZCD te in ah mun i ngah ciangin ah i Pu Kham Khan Thang hi ta leh, Pu Pau Lun hi ta leh, tua vai pen tampi tak mang pangkhia in ah hi mah hi, generation a ding pilna thupi pen hi. Tu hun in ah nidang lai in ah hih hiam theih tawh, siamna tawh, thauvui thautang tawh kidemna kiom a, tu laitakin ah khuak tawh kidemna hi leitungah. Ahih ciangin ah mipil i nei kei leng i khangzom dingte kisam ahih ciangin ah pilna lamah zong hanciam takin ah siasia mah kicin theih nading hi ta leh na khempeuh, Wenjite hi ta leh pingyai lam panin ah mapang mahmah kikalsuan khawm, vai kihawm den hi cih tua pen zong na theih ding kisam in cin, na theih ding uh kisam in cin, sorry. In ah mailam in ah zong hoih ding hi in ah, tua hangin ah tan 10 zong ong zo lo, a hei hi tuan lo, ei Zomite pen kipil lua hi. Ken zong thupi sa ngiat ing i Zomite pen. Bang hiam cih leh siasia mah cing lo in ah, siavuan khawng, engineer khawng ngah in ah ong cih pen ei deih taka nu le pa na pilna hong hilh nangawn pen a deih bangun kikalsuan zo lo dinmun a kiom hi maw. Tua ahih ciangin ah i Zomi khuak, i Zo khuak pen hai lo a kipil a, ahi hangin ah hong kihilh ding, pilna kipiak ding kisam ahih ciangin ah mimal khat ciat in zong, America om ei Zomite in zong i theih ding pilna lamah i khua i tui, i gam i lei i zun ding kisam a, Sen gam a khantohna pen thei ding hang, ABC i cih, America born China te maw, tua hi in ah, tuate hangin ah khangto ahih mah bangin ei zong i gam i khantoh nading zong no i na muhna, na pilna, na theihnate uh tawh zong nong panpih ding uh leh nong kalsuan ding ko lam pan ah zong ka hanciam ding uh kisam in teh cih tua zong gen khawm nuam ing. Tua khit ciangin ah minam vai hi ven maw nong gen. Hi mah hi. Nainganta hihna bel hi mah hi, kiphawk kha kei. Kei zong nidang lai-in ah khang lamah kikhangkhia ahih ciangin ah tam kithei kha kei. Ung ti khan bo. Tam kithei kha kei mah hi. Ahi hangin ah, ka gol pian ciangin ah, i hihna pen kitheisa na, tua pen koi teng pana thei ka hiam cih leh, ko ka neu lai un ah ka pa le ka nu in ah inn sungah Zopau lo ngal hong pausak lo hi. En bel Kawlpau nuam kisa zaw hi. Ei sang kikah zaw i ciangah pau leng ka nu le ka pan deih vet lo. Ei Zopau hong dawng, no Kawlte kisa nei uh hiam cih in ah. A tua in ah i pau in i minam lungsim, i hihna kithei kiphawk ahih ciangin ah tua pen innkuan sung pan kipan hi ci leng kikhial kenteh cih tua ciang hong dawng leng a kicing diam maw? Hi ciangin ah dana siapa hong dot. Khua sungah sangte nang bel mun khatah gawmkhawm ding cih dan a deih pian hi dan hi lo nei a. He, tua hi mun khatah gawmkhawm ding. He, a tua hong gen nuam ing in ah, ei Zomite pen i leitang le i mun i mual a ki-it mahmahte hi hang. Khatin a ngah le khatin zong kideih a. Sang bang pen ka hawm ah ka hih ziahziah uh zong tun kicing zo nai lo, a kha siasia zong om lai ding hi. Sang deih a maw? In ah a nunung ciangin ah pilna siasia mah na khempeuh a kinungzuih ding kisam in cin. In ah, hih sang tawh bel hi lo in khat kong gen nopna, ko bang Dalkhai, Khuathak le Ciau kikal lampi kizopna kizom ding cih ka hih uh leh Dalkhai khualui ten zong khasia uh ahih cianga, Dalkhai Khuathak in ah Ciau paina lampi khat le Dalkhai khualui lampi khat le Dalkhai in ah Ciau paina lampi nih kinei hi cih maw? Amau i mipite deihna tawh kizui a na kikalsuan ahih ciangin hih pen en ding hi lehang ei lam pan hoih kha mah ding hi. Ahi hangin ah i gam i lei i mun mah kideih ding ahih ciangin ah, hun khat ni ciangin ah amau i a theihna a muhna mate khuasung panin amau i sung pana deihna lungsim hih danin lunglutna hong neih ciang un ah ko lam panin ah vaihawmna hong ol panin teh ko zong ahi thei bangin ah na kalsuan nung cih leng a kicing tam maw? Lungdam e. Khut na betsak ua le. Ina, hih di pu tawm khat hun panin dena Sia Van Lian dotna tawh kisai mate. Zetai USA in thukhun paidan kician nei lo maw cih dan pian khat. Lungdam ei le.